bwanyuma y'omudumuzi w'amahega y'ihanga General Muhoozi Kainerugaba okuremererwa okurebekaho mu kakiiko k'ishengero ry'ihanga akarukora aha nshonga z'ebyokwerinda izuba ry'Orwakabiri Sandegi abanyishengero bashoborire ku General Muhoozi abajokire hamwe n'abantu kugamba ebigambo bingi. The minister wrote to me as soon as we left here concerning his appearance for the budget and requesting that we find another day. Izoba rya nyuma abazyo ab'ekibiina kya PLU barigire n'okwetombwitira akakiiko k'ishengero ry'ihanga abokurabyamu obwebembezi bw'abamisho. Twagala okulaga bannayuganda obutali bumativu bwaffe n'okwennyamira kwaffe eri engeri Parliament gye yayisaamu mukama waffe owa PLU. Mukama waffe ministry yamuyita ennaku z'omwezi nga 16 ajje annyonnyole komiti. Bwe batuuka mukama waffe yali tali ready kujja oba yalinamu emirimu emingi gyakola. Aba barugirira okurangirira izooba ry'Ebiri-10 okwezi okurukwija ngu nibaza kwesharinga omu businge batambire kuruga aha kitebe kyabo barikwerekerera ishongero ry'ihanga okuza owa sipiika. Tugamba ffe ng'aba PLU bamwoyo gwa ggwanga tetugenda kukkiriza buli kintu kyonna ekikwata ku General MK Kainerugaba. Tosobola kukwata ku president addako ne tusirika busirisi ne tuzinga mikono. Kwe kugamba nti nedda muveeyo tujje tubalaga obutali bumativu bwaffe lwaki bataakinga omuntu nga ye ne bataakinga komiti oba ministry gyakulira. Bwanyuma y'enshonga egi bateerire omuranga abantu bona barikubahagira okubeegiitaho. Ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogwa February ogwokubiri tugenda kuteekateeka oba tuteekateeka okutwala petition yaffe okwemulugunya kaffe obutali bumativu bwaffe mu Parliament nga tubatwalira speaker lwaki atyoboola avoola omubaka waffe addako president waffe n'olw'ensonga eyo ng'ennaku z'omwezi 10 tukowoola bonna bamwoyo gwa ggwanga balaba nti omusajja atooboolebwa alaba nti next president avoolebwa mujje tutwale obutali bumativu bwaffe. Omuringo nigwo gumwe ab'ekibiina eki bakira abantu barikwinganigana barikubeegiitaho kuruga omu kibiina kya NUP. Omuringo nigwo gumwe orumobiliza w'ekibiina eki kandi okurira omurimo ogu Juma Witonze nawe hiine byashoboreire. Quite a large number from NUP and so far right now we are saying that PLU is the only party they are yearning to work for, and we have duly welcomed them with Honorable Mawanda here. Abokuruga omubigombe bindi no kuchira munonga aba National Unity Platform abari bomushana bakija bakati joininga nasi bakatwegitaho nk'aba Patriotic League of Uganda kandi twabasima bokureba omushana n'okwikyereza mu nkora yitu y'aba Patriotic League of Uganda. Gashakwa Ronald Ngabirano habwa Sky TV ya Genshonga muri Kampala.